أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا؟ أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا. أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا. فسبحان الذي يهدي ويشفي حيرة العبد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «إنما المؤمنون إخوة», хӀакълъунго муъминзаби руго цоцазул вацал. Ай, нилъер шаргӀалда вацлъи букӀуна кӀиго батӀияб. ТӀоцебесеб вацлъи буго насабалъул, ай, тухумалъул вацлъи. КӀиабилеб вацлъи буго диналъул вацлъи. Амма лъабабилеб вацлъи гьечӀо. Ай, цо-цояца абула, цо-цояца Адам аварагдила нилъер эмен вугела, гьелцингиги Адамидасан бугеб вацлъийила абула. Гьеб буго шигӀитазул пикру буго гьеб, гьелцингиги гьеб пикруялде аскӀоре нилъги кӀазе бегьуларо, гьебги буго мекъияб пикру. Ай, вацлъи букӀуна кӀиго батӀияб, тӀоцебесеб тухумалъул вацлъи, кӀиабилеб диналъул вацлъи. Нилъее къваригӀарабги буго диналъул вацлъи, диналъул вацлъи букӀуна тухумалъул вацлъиялдасанги цебесеб. Кисанги босунха гьеб гьедин абула бугеб гӀалимзабаца. Гъазвату Бадралда бусурбабаца ккола МусгӀаб ибн ГӀумейрил вац. Гьебмехалъ дос абула, МусгӀаб ибн ГӀумейрил вацас абула, жив вугела МусгӀабил вац вугела абула. МусгӀабил вац вугела абураб мехалъ ансараца досул вухьун вукӀараб жо цо дагьаб чуч гьабула. Щай гурунани МусгӀаб вуго аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, Мадинаялде, Мадинаялъул агьлу диналде ахӀизе витӀарав чи, ай тӀоцевесев исламалъул дагӀвачи къватӀиве витӀарав. Хадуб МусгӀаб ибн ГӀумер инаго досда вихьула дов жиндирго вац кквезеги ккун. Гьебмехалъ МусгӀаб ибн ГӀумерица абула дозда, гьесул кверал лъикӀ рухьейила абула, гьесул эбел йигела бечедай. Ай, МусгӀаб ибн ГӀумерил тухум букӀана бечедаб, хӀатта бусурманлъилелде цеве МусгӀаб ибн ГӀумер араб нух лъалагӀан, добасан досул мискалъул махӀалдасан. Цо цӀор ретӀарай тӀер кӀиязе ретӀолароан МусгӀаб ибн ГӀумерица бусурманлъилелде цеве. Ай, гьелцинги МусгӀаб ибн ГӀумерица абула, гьесул эбел бечедай йигела, лъутичӀого вукӀине гьесул кверал лъикӀ рухьейила абула. Гьебмехалъ МусгӀаб ибн ГӀумерил вацас абула, ле, дир вацила абула, дуца нилъер тухум тӀезабула бугела. Гьебмехалъ МусгӀаб ибн ГӀумерица абула, мун гурела дир вац, дир вацал гьал ругела абула. Ай, дов ккун рукӀарал бусурбаби гьал ругела жиндир вацила абула МусгӀаб ибн ГӀумерица. Гьелцингиги гьелдасанги гьелда релълъарал асхӀабзабазулги рукӀарал къисабаздасан, рукӀарал асаралдасан баянлъула буго диналъул вацлъи цебесеб букӀин, гьаб тухумалъул вацлъиялдасан гьеб нилъеца цебеги ккезабизе ккола, щия гуронани нилъеца дин цебе ккезабизе ккола гӀадаталдасанги. Ай, гӀадат бугонани диналде данде кколареб, гьеб гӀадат жибго тезе ккола нилъеца, жибго тезе нилъеда тӀадабги буго. Гьелцинги нилъеца бицине буго гьале гьаб диналъул вацлъиялъул хӀакъалъулъ. Ай, ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда абула бугелъул: «إنما المؤمنون إخوة», хӀакълъунго муъминзаби ругела вацал. ГӀалимзабаца абула буго, вацлъи бугонани гуро, цо чи бусурманав вугонани, амма диналъул вацгун вацлъи гьесул гьечӀонани, гьесул иман камилаб гьечӀела абула буго гӀалимзабаца. Щия гурун ТӀадегӀанав Аллагьас абула бугелъул, муъминзаби ругела вацал. Гьелцинги вацлъи лъазабизе ккола жиндирго диналъул вацасде бусурманав чияс. Гьелцинги аварагасги, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула буго, нужер цонигиясул иман камиллъиларо, нужее нужерго диналъул вацасе нужерго нафсалъе бокьулеб жо бокьичӀого. Гьелцинги нилъее нилъерго диналъул вацасе бокьизе ккола нилъеего бокьулеб жоги. Аллагьасе гӀоло гьев диналъул вац нилъее вокьизеги ккола. Аллагьасе гӀоло нилъее гьев диналъул вац вокьиялдалъун ТӀадегӀанав Аллагьасе нилъги рокьола. Ай сахӀихӀаб хӀадисалда аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула буго, цо чи инав вукӀана, аскӀоб бугеб росулъ вугев жиндирго диналъул вацасухъе щвезе. Гьебмехалъ гьев инаго гьесухъе витӀула ТӀадегӀанав Аллагьас малаик, ай цогияб инсанасул сифаталда. Гьебмехалъ гьев малаикас гьикъула гьев чиясда, мун киве инав вугейила абун. Пуланаб росулъ вугев дирго диналъул вацасухъе щвезе инав вугейила абун. Гьебмехалъ гьев малаикас абула, дуниялалъул гьес дуе гьабураб лъикӀлъи букӀарабищ, гьеб лъикӀлъи бецӀиялдалъун досухъе ине? БукӀинчӀела абула. Гьесдасан къваригӀараб жо бугищела абула, гьечӀела абула. Сундуе гӀолоха мун гьесухъе инав вугела абула, ТӀадегӀанав Аллагьасе гӀоло инав вугела абула, гьев дие вокьиялдалъунги ТӀадегӀанав Аллагьасе гӀоло. Гьебмехалъ гьев малаикас абула, хӀакълъунго дун вуго ТӀадегӀанав Аллагьас духъе витӀарав чапар, хӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагьас абуна дуде, ТӀадегӀанав Аллагьасе мун вокьула, дуе гьев жиндир лагъ вокьулев гӀадинангован дие гӀоло. Ай, Аллагьасе гӀоло кин дуе гьев лагъ вокьарав, гьединабго къагӀидалда ТӀадегӀанав Аллагьасе мунги вокьулила абу. Гьеб буго сахӀихӀаб хӀадис. Гьелцинги нилъерго диналъул вац гьединаб къагӀидалда нилъее вокьизеги ккола. Щия гуронани аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула буго сахӀихӀаб хӀадисалда, анкьго чи вуго, къиямасеб къоялъ ТӀадегӀанав Аллагьас гӀаршалъул рагӀдукье жаниве рачунел. Ай, гьеб къо букӀине буго рагӀад гьечӀеб Аллагьасул гӀаршалда гъоркьа гуронани. Гьеб рагӀдукье ТӀадегӀанав Аллагьас рачунел гьел анкьазулго цояв вуго кӀиго диналъул вац. ГӀицӀго Аллагьасе гӀоло цоцалги рокьарал, гьелдалъун жалги ратӀалъарал. Ай, гьелдалъун жалги жада-жада нухар арал. Гьелцинги аварагасги, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула буго, бусурбабаздехун хитӀабги гьабун, ла тахӀасаду вел. Ай, нужеца диналъул вацазул цоцазда гъоркь хӀасад букӀунгейила. Ва ла табагъаду вел абула буго, табагъаду абураб рагӀиялъ магӀна щиб? Табагъаду абураб рагӀиялъ магӀна буго, цоцалгун гьудуллъи гьабичӀого нужги рукӀунге, ай, цоцал рихараллъун нужги рукӀунге. Ва куну гӀибадаллагьи муслиминила абула буго хадуб, нужги рукӀа ТӀадегӀанав Аллагьасул лагъзал бусурбабилъун. Ай, хӀасадги гьабичӀунани, цоцаде вацлъиги нужеца гьабунани, гьебмехалъ нуж бусурбабаздасан рукӀунила абула буго. Гьелцингиги диналъул вацлъи букӀине кколеб жоги буго. Гьелцинги нилъее нилъерго диналъул вацаги рокьизе ккола, ГӀабдуллагь ибн МасгӀудица радияллагьу гӀангьуяс абула буго, КагӀба рукъалда рукнуялдаги макъамалдаги гьоркьор, ай, ХӀажару Асвадалдаги Ибрагьимил макъамалдаги гьоркьор чӀезеги чӀун, 70 соналъ дуца гӀибадат гьабунаниги, ай, гьоркьоб къотӀи жо, 70 соналъ дуца гӀибадат гьабунаниги, мун къиямасеб къоялъ вахъине вуго дуего вокьулев чигун цадахъ. Ай, гьенив гӀибадатги гьабулаго дуе вокьанани пуланав кафурав чи, гьев кафурчигун эхеде вахъине вуго. Дуе гьенив гӀибадатги гьабун вокьанани аварагзабиги, асхӀабзабиги, гьезда цадахъ эхедеги вахъине вуго. Гьелцинги ГӀабдуллагь ибн ГӀумарицаги радияллагьу гӀангьуяс абула буго: щив чи вугонаниги жинца, щибаб къоялъ кӀалги ккола бугона, щибаб сордо гӀибадаталда борчӀолаги бугонани, амма Аллагьасе гӀоло рокьиги, Аллагьасе гӀоло цонигиясдехун рихинги гьечӀонани гьесулги, гьесул щибниги гӀибадат къабул гьабулареб. Кисаги босун абула бугеб ГӀабдуллагь ибн ГӀумарица, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула буго: «Авсакъу гӀурал иман аль-хӀуббу филлагь вал бугъду филлагь», – ила абула буго. Ай, бищунго иманалъул къуватал хӀубадасан цо хӀуби ккола, Аллагьасе гӀоло рокьи, Аллагьасе гӀоло рихин. Гьелцингиги Аллагьасе гӀоло рокьиги, Аллагьасе гӀоло рихинги щивав бусурманав чиясул букӀине ккола. Гьеб гьечӀого бусурманав чи бусурманавлъун вукӀинеги вукӀунаро. Ай, цониги инсан бусурманавлъун вукӀунаро, Аллагьасе гӀоло рокьиги, Аллагьасе гӀоло рихинги гьечӀонани. Гьелде абула гӀакъидаялда жаниб аль-бара вал-вала ила абула. Аль-бара вуго гьесдасан довегӀан къай, гьев рихин. Вала буго дов вокьи. Ай гьеб щивав бусурманав чиясул вукӀине ккола, ла илагьа иллаллагьалъул шурутӀаде жанибе гьебги уна, ай валаъги бараъги гьаби, ай кафурзабадехун, мушрикинадехун бараъги гьабизе ккола, бусурбабадехун валаъги гьабизе ккола. Гьеб инсанас гьабураб мехалъ, гьеб мехалъ гьесул тӀагӀат къабул гьабула, гьеб инсанас гьабичӀонани, гьев инсанасул тӀагӀатги къабул гьабуларо, ГӀабдуллагь ибн ГӀумарица радияллагьу гӀангьуяс абураб куцалда. Аварагасги, гӀалайгьиссалату вассаламас, Маккаялдасан Мадинаялде араб мехалъ, мугьажиринадаги ансарадаги гьоркьов вацлъи рагӀинабуна. Ай, гьав мугьажиринав, гьав ансарасул вац вугила абуна. Гьезул цояб мисалалъе босун, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, ГӀабдуррахӀман ибн ГӀавфги СагӀд бин РабигӀги цоцазул вацаллъун гьарула. Гьебмехалъ СагӀд ибн РабигӀ дове ГӀабдуррахӀман ибн ГӀавф араб мехалъ, гьаб хӀадис буго Бухариялдаги Муслималдаги буго. СагӀд бин РабигӀ дове ГӀабдуррахӀман ибн ГӀавф араб мехалъ, СагӀд бин РабигӀица абула, ле, дир вацила абула, хӀакълъунго дун вугела ансарада гъоркь, ай Мадинаялъул агьлуялъул бищун бечедазул цояв вугела абула. Гьале гьаб дир магӀишат барщадаб дуе бугела абула, барщадаб диеги бугела. Дир йигела кӀиго чӀужуела абула. Мун, валлагьи, кинаяй дуе йокьулей, ай кинай дуда берцин йихьулей, гьай йихьула йигела абе дуца, дица гьей йиччазеги йиччала, гьелъул гӀидда лъугьараб мехалъ дуца гьейги ячейила абула. Гьебмехалъ ГӀабдуррахӀман ибн ГӀавфица абула, ле, дир вацила абула, Аллагьас баракат лъеги дур боцӀудаги, дур агьлуялдаги. Дуца дун базар бихьизабе дуца дидайила абула. А гьенибцинги гӀалимзабаца абула буго, балагье СагӀд бин РабигӀил сахаватлъиялъул кутаклъи, вацлъи гьабиялъулги, ГӀабдуррахӀман ибн ГӀавфил сахаватлъиялъул кутаклъиги. Ай, СагӀд ибн РабигӀица кьола букӀана, ГӀабдуррахӀман ибн ГӀавфица босичӀо доб. Гьелцинги цо-цо гӀалимзабаца рехсола буго, цояв гьардела вукӀанила нухалъ цо чи. Гьардела вугеб мехалъ, досие жо гьаризеги гьарун, досие жо кьечӀеб мехалъ, дов гьардела вукӀарас абула, гьале гьав бечедасде, боцӀи бугесде абула, кир дила ругел додинал дол бихьинал, жадаца Аллагьасе гӀоло гӀарац кьолел рукӀарал. Гьебмехалъ гьасги абула, гьединал бихьинал анела, Аллагьасукьаги нечун гӀадамаздасан гьаричӀого рукӀунел араб мехалъ. Ай, досда абула буго, ай, гьединаб къагӀидаялда гьардезе дуе бегьуларила. Гьединаб къагӀидаялда гьардолел рукӀинчӀела додинал бихьинал рукӀараб мехалъ, додинал бихьинал тӀагӀараб мехалъ гьадиналги тӀагӀанила абу. Гьелцингиги диналъул вац вокьанани, гьесда дие мун вокьолела абейила аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул, хӀадисги буго. Цоги Абу Идрисил Хавланиясдасан бачӀараб асарги буго, ай гьеб буго, Тирмизиялда бугеб хӀадис буго гьеб, ай имам Маликица МуватӀаялдаги рехсола буго. Абу Идрисил Хавлани Шамалъул ракьалде араб мехалъ, машкӀидалде жаниве лъугьараб мехалъ, досда вихьула цо гьайбат бугев чи, вихьула кӀусизеги кӀусун, гӀадамал гьоркьоб жадада гьоркьоб хилаф ккараб мехалъ, гьесухъе инаги рихьула досда суал, досие суал кьезе. Дос жаваб кьураб мехалъ, долда разилъизеги разилъун нахъе инаги рихьула. Гьебмехалъ Абу Муслим Хавлани досухъги валагьун чӀун, Абу Идрисил Хавлани. Абу Идрисил Хавлани досухъ валагьунги чӀун, дос гьикъула аскӀор рукӀарал гӀадамазда, гьав щивила абу. Доз абула, гьев вугила МугӀаз ибн Жабал, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул, асхӀаб. Гьебмехалъ Абу Идрисил Хавланияс абула буго, хадусеб къоялъ дун хекко анила машкӀидалде. Дун хекко машкӀидалде араб мехалъ, дида дов ватанила машкӀидалде дидасан цеве ккезеги ккун какаралев. Какаран лъугьараб мехалъ досде цевеги вачӀун дица абунила, дие мун Аллагьасе гӀоло вокьолел. Гьебмехалъ МугӀаз ибн Жабалица абула, Аллагьила абула. Ай, гӀицӀго ТӀадегӀанав Аллагьасе гӀолойищха дуе дун вокьулейила абула. Дос абула, унгила абула. КӀиабизеги гьикъула МугӀаз ибн Жабалица досда, кӀиабизеги унгила абула, лъабабизеги цӀехола, лъабабизеги унгила абула. Гьебмехалъ МугӀаз ибн Жабалица абула, хӀакълъунго аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абунила, алжаналде, ай, Аллагьасе гӀоло цониги чиясе цонигияв вокьанани, Аллагьасе гьев инсанги вокьолила. Гьелцингиги цонигияс абунани, дие мун Аллагьасе гӀоло вокьолила, Аллагьасе мун вокьаги, досие данде дугӀаги гьабула, «АхӀаббакаллагь фима ахӀбабтани», ай, Аллагьасе мун вокьагийила, дуе дун вокьараб жоялдалъун. Ай, дуе дун вокьун вуго, лъие гӀоло, гӀицӀго ТӀадегӀанав Аллагьасе гӀоло, гьединабго куцалда Аллагьасе мунги вокьагийила, гьесие лъикӀаб дугӀаги гьабила. Ай, гьелцингиги Цоцазда гъоркьоб вацлъи бугонани диналъул, бусурбабиги рукӀуна аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас абухъе, цо къаркъала гӀадин. Гьеб цо къаркъала гӀадин бусурбаби рукӀунаро Аллагьасе гӀоло рокьиги, Аллагьасе гӀоло рихинги гьечӀонани. Амма доба бачӀуна. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул хӀадис бугела, диналъул вацалъун кӀалъачӀого чӀиялъул хӀакъалъулъги бугела абула, гьеб кисаха букӀунеб. Доба цоги хӀадис буго, лъабго къоялдасан тӀаде кӀалъачӀого чӀогейила абураб цоги хӀадисги буго. Ай цо-цо гӀадамазда ракӀалде ккола гьеб хӀадис бугела гӀамма куцалда бачӀараб хӀадис. ГӀамма куцалда бачӀараб хӀадис гуро гьеб, гьеб буго хасго дуниялалда хурхараб жоялда бачӀараб хӀадис. Ай аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула буго, хӀалаллъуларила цониги бусурманав чиясе жиндирго диналъул вацгун кӀалъачӀого чӀезе лъабго къоялъ цӀикӀкӀун. Гьеб хӀадис буго хасго дуниялалда хурхараб жоялдалъун кӀалъачӀого чӀезе бегьуларо лъабго къоялъ цӀикӀкӀун. Щия гуронани, диналда хурхараб мехалъ, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, асхӀабзабазда амру гьабула, Табук гъазаваталде вачӀинчӀо лъабавго асхӀабун кӀалъачӀого чӀайила 50 къоялъ. Ибну ГӀумар, радияллагьу гӀангьу, жиндирго васгун кӀалъаларо хвезегӀан. Ай, Ибну ГӀумарица жиндирго васасде абула, ле, дир васила абула, дурго чӀужу машкӀидалде инчӀого, ай, долъие машкӀидалде ине бокьанани, унге, дуе ихтияр гьечӀела абугейила абула. Щия гуронани аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула буго, руччаби машкӀидалде иналдаса нахъе чӀвагейила абун. Ибну ГӀумарил васас абула, дица нахъе чӀвазе йигела гьей. Гьебмехалъ Ибну ГӀумарица абула, дица абула бугела, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, гьадин абула бугела, дуца абула бугела, гьедин дица гьабиларила, валлагьи, дун мунгун кӀалъаларила абу. ХвезегӀан Ибну ГӀумар довгунги кӀалъаларо. Гьеле гьеб буго Аллагьасе гӀоло Ибну ГӀумар кӀалъачӀого чӀана, ай диналда хурхараб жо бугонани, кӀалъачӀого чӀезе гьесул ихтияр букӀуна, гьелдасан маслахӀат бугонани. Гьевгун кӀалъачӀого чӀеги букӀуна лъикӀалдалъун амру гьабиялъул гӀаламат. Гьелдасан маслахӀат бугонанила абун, кисаха гьеб бачӀина бугеб, гьеб буго Ибн Таймиятица абула бугеб рагӀи, щия гуронани, дол лъабго чигун кӀалъагейила аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абураб мехалъ, дол лъабавго чияс, ай доб хӀадис бицунав вуго КагӀбица. КагӀбица абула буго, ай, нижерда кинабниги ракь жадада тӀад къараб гӀадин рукӀанила жал, ай жадае пасатаб куцалда захӀмалъанила гьебила абула буго. Гьелцинги гьединаб куцалда диналъе гӀоло кӀалъачӀого чӀей, гьеб буго Аллагьасе гӀоло бугеб жо, гьеб бегьула. Амма дуниял сабаблъун кӀалъачӀого чӀей лъабго къоялдасан тӀаде бегьуларо кӀиго диналъул вацасда гьоркьоб. Гьелцингиги диналъул вацлъиги гьабизе ккола бусурбабаца цоцалгун, диналъул вацлъи хурхинабизеги ккола бусурбабаца, диналъул вацал тӀалабги гьабизе ккола бусурбабаца. Гьединго лъикӀал гьечӀел гьудулзабаздасанги доригӀан къазе ккола. Щия ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда абула буго: «Явма ягӀудду залиму гӀала ядайгьи». Ай, жиндирго нафсалда зулму гьабурав чияс жиндирго кверал хӀанчӀилела къиямасеб къоялъ. Гьел квералги хӀанчӀолаго гьес щиб жоха абилеб? «Я лайтани иттахадту магӀар расули сабила». Я лайтани абула буго, ай, анищ буго, дица аварагун, гӀалайгьиссалату вассаламгун, цадахъ вукӀаравгӀанищ дун, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул, нухалда хадур лъугьун вукӀаравгӀанищ дун, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул, нухалда ругел гӀадамалгун цадахъ вукӀаравгӀанищ дунила абилела. Я вайлата, хадубги абула буго, ракӀги бухӀун, я вайлата, лайтани лам аттахид фуланан халила. Я лайтани, дица ккун вукӀинчӀевгӀанищ пуланав чи дирго гьудуллъун. Лакъад адаллани гӀани зикри, ай Къуръаналъул нухалдасан дун гьес гьетӀизавунела, гьеб Къуръаналъул нух дихъе щун хадусала. ШайтӀанги гьесие кумекалъе чӀун, гьез цадахъ дун гьетӀизавунела битӀараб нухдасайила абула буго. Гьеб аят рещтӀиналъул сабабги рехсола буго Ибну Касирица, гьев вугела ГӀукъба ибну Аби МугӀайтӀила абурав чи. Кинаб къагӀидал? ГӀукъбат ибни Аби МугӀайтӀ вукӀуна гӀадамал гьоболлъухъ ахӀизе вокьулев чи, кӀуди-кӀудиял къурайшитазул бутӀрул ахӀизеги ахӀун дозие квен кьолаан дос. Гьебмехалъ гьел ахӀарада гъоркьан вукӀана аварагги, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьебмехалъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, гьесда абула: «Дун кваназе гьечӀо дур рукъу, дуца шагьадат битӀичӀого». Дос шагьадат битӀу. Гьебмехалъ авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, дова кванала. ГӀукъбат ибн Аби МугӀайт вукӀунаан аварагасул гӀалайгьиссалату вассаламасул мажлисалде унев чиги вукӀуна. Гьеб мехалъ ГӀукъбат ибн Аби МугӀайтица шагьадат битӀанила рагӀуна ГӀукъбат ибн Аби МугӀайтил гьудуласда, ай гьев гьудул Маккаялда вукӀунаро гьеб заманалда. Сапаралдасан вачӀун хадур рагӀуна гьесда гьев. Гьев гьудул щив вукӀарав ГӀукъбат ибн Аби МугӀайтил, гьениб буго кӀиго рагӀи. ТӀоцебесеб рагӀиялда Абу Жагьил вукӀанила абула буго, кӀиабилеб рагӀиялда абула буго Умайя ибну Халаф вукӀанила, кӀиявго кафурзабазул бутӀрул. Гьеб мехалъ кинав вукӀанги батӀалъи гьечӀо. Умайя вачӀуна ГӀукъбат ибн Аби МугӀайтихъе. Гьеб мехалъ ГӀукъбат ибн Аби МугӀайтида абула: «Мун кафурлъизейищ кафурлъаравила?» – абула. Ай, хъанчазе лагълъи гьаби дуца жибгойищ тараб? Дос абула, течӀела абула. ГӀадамаца гьадин бицунеб бугела абула дос. Гьеб мехалъ ГӀукъбатица абула, гьадинаб жо кканила абун, гьелцин дица шагьадат битӀанила, МухӀаммад дир рукъуса кваначӀого къватӀиве инеги бокьичӀого. Гьеб мехалъ Умайятица абула, дир гьумер дур гьумералъе хӀарамаб бугела, ай нилъер гьудуллъи гьаб бакӀалда лъугьунела, МухӀаммадихъеги ун, досул гьумералде хӀацӀу тучӀо. Гьеб мехалъ ГӀукъбат ибн Аби МугӀайт инеги ун, аварагасда, гӀалайгьиссалату вассаламасда, хӀацӀу тун. Хадуб Умайят ибн Халафица цӀидасан гьевгун гьудуллъиги гьабула. Доб хӀацӀу тураб мехалъ доба, доб риваятал рицунел гӀалимзабаца абула буго, доб хӀацӀу нахъ буссанила ГӀукъбатиде, ГӀукъбатил гьумерги доб бухӀизабунел. Гьаниб къваригӀараб жо щиб? Гьев гьединав гьудул ккуна гьес. Гьединав гьудул ккураб мехалъ, гьединав гьудулас гьев мекъиги ккезе гьавуна. Гьединав вуго гьесул вац, гьединав вацас гьев мекъиги ккезе гьавуна. Къиямасеб къоялъ ракӀалдаги бухӀун гьесги абизе буго: «Я лайтани лам аттахиз фуланан халила», пуланав чи дица гьудуллъун ккун вукӀинчӀеванищ? Гьев пуланав чи сабаблъиялдалъун Къуръаналъул нух лъан хадусала дун гьетӀизе гьавуна гьелдасан. Ай битӀараб нух лъан хадусала мекъияб нухалда гьетӀизавуна дун, гьединав гьев гьудуласела абула буго. Гьебцингиги, гьев гьудул лъикӀав вугонани, гьев вукӀуна битӀараб нухдаги. Щия, гьелъие мисалги буго ГӀумар асхӀаб радияллагьу гӀангьу. ГӀумар асхӀабгун гьижра гьабула вукӀуна цоги цояв. Досул цӀар кӀочон тана дида, ай Маккаялдасан гьижра гьабула вукӀуна. Гьеб мехалъ дос абула, жив нахъе вуссинила абула ГӀумар асхӀабида дов чияс, жиндир рукъуб гьабги бугела, гьабги бугела, гьабги бугела. Гьеб мехалъ ГӀумар асхӀабица радияллагьу гӀангьуас абула, нахъ вуссунгейилан. Дур къавмалъ мун дурго диналдаса нахъе вуссинавизе бегьулила. Дос абула, нахъе вуссине кколела дунила абула. Гьеб мехалъ ГӀумар асхӀабица радияллагьу гӀангьуас абула, ма, гьаб варани буго духъ аманаталъ дица кьола бугеб жо, цӀидаса нахъе вачӀаравго дихъе кьезе. Гьеб мехалъ гьев нахъ вуссуна ГӀумар асхӀабил вараниги бачун, гьеб ГӀумар асхӀабица кьураб варани сабаблъун ккола гьев цӀидасан диналде вачӀине. Ай, ГӀумар асхӀабица абухъе гьесул къавмалъ гьев диналдасан жадарго куфруялде ккезавизе кинав вукӀуна, ГӀумар асхӀабил гьев вараниги ракӀалде щун, гьеб хабарги ракӀалде щун, варани нахъе буссинабизе вачӀарав чи гьеле гьеб исламалдаго хутӀизеги хутӀула. Гьелъ цингиги диналъул вацлъи цӀикӀкӀун гьабизе ккола. Диналъул вацлъи цӀикӀкӀун гьабейила абула буго ГӀали асхӀабицаги радияллагьу гӀангьуас, ХӀасану Басриясги абула буго. Щия гуронани, аварагасул гӀалайгьиссалату вассаламасул хӀадис буго, алжаналде, алжаналъул агьлу лъугьараб мехалъ, алжаналъул агьлуялъ абилила: Нижеда цадахъ дуниялалда какал рала, гӀибадат гьарула, кӀалал ккола рукӀанила пуланавги, пуланавги, пуланавги чи, кирдила гьел ругел? Гьел жужахӀалъур рукӀун. Гьеб мехалъ ТӀадегӀанав Аллагьас абула гьезда, ай муъминзабазда, алжаналда ругел, жужахӀалдасан нужедаго лъалел, жадар рекӀелъ мискъала зарра гӀадинаб иман бугел гӀадамал къватӀире рахъинарейила абун. Гьеб мехалъ алжаналъул агьлуялъул гьел бусурбаби уна жужахӀалде, жужахӀалда ругел жадарго диналъул вацал гьениса нахъеги рачуна гьез. Гьебги буго диналъул вацлъиялъул лъикӀлъиялдасан цояб. Ай гьесие гьесул шафагӀатги щола, шафагӀат щолездасан гьевги вугонани, шафагӀат гьабулездасан гьевги вугонани. Гьелцинги диналъул вацлъи цӀикӀкӀунги гьабизе ккола, диналъул вацлъи цебеги ккезабизе ккола наслуялъул вацлъиялдасан, асхӀабзабаца радияллагьу гӀангьумаца ккезабулеб букӀараб гӀадин, нилъеца динги ккезабизе кколеб гӀадин, гьелцинги нилъееги рокьизе ккола аварагзабиги, асхӀабзабиги, гӀалимзабиги хутӀарал киналниги лъикӀаб хӀакъаб нухалда ругел гӀадамал, гьединго нилъее рихинеги ккола ФиргӀавнги, Абу Жагьалги, гьезда релълъарал тӀекъаб нухалъ ругел гӀадамалги, кафурзабиги, мушрикиналги нилъеда гьел рихинеги ккола. Ай, доба букӀуна, цо-цо мунафикъзаби рукӀуна, мисалалъе босун, дида лъала вуго пуланав чи мунафикъ вукӀин. Дун довгун кин вукӀинейила абула буго. Гьелъие аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул, хӀадис буго. Ай, ГӀаишатиде радияллагьу гӀангьаялде аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула, пуланав чи вугила гьадинавги, гьадинавги, гьадинавги квешав чи вугила абула. Гьебмехалъ дов аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, какарав чи аварагасухъе вачӀараб мехалъ, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, досул гьеб кинаб жойила абу. Гьебмехалъ ГӀаишатица, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула, хӀакълъунго цо-цо гӀадамазул гьумералде нилъ гьимолела, ай, гьимолела, амма ракӀалъ гьезие нагӀанаги кьола букӀунел. Ай, долдалъун маслахӀат букӀун доба. Гьеб цингиги гьединаб къагӀидаялда авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гьимана гьесул гьумералде, амма гьесул ракӀалъ гьев восизеги восичӀо. Гьеб цингиги инсан гьимананиги, гьев кафурчиясул гьумералде, гьев кафурчи гьев инсанасе вокьизе бегьуларо ракӀалъ. Щия гуронани гьев кафурчи вукӀуна хӀалтӀула гьаб дин хвезабиялъе гӀоло. Кафурчи батӀалъи гьечӀо, диналъул тушман батӀалъи гьечӀо, киналниги исламалде данде ругел гӀадамал цо гьитӀинаб рахъалъан ругонаниги, гьел гӀадамал нилъеда рехине ккола, хӀакъунго исламги бокьун, хӀакъаб нухги бокьун, гьеб хӀакъаб нух цебе ккезабулел гӀадамал нилъее рокьизеги ккола, кинал гьел ругонаниги, нилъер тушбабазул лъимал гьел ругонаниги, ялъунани нилъер тушман гьев вугонаниги, гьев нилъее тушманлъун вукӀине бегьуларо. Ай, нилъер тушман гьев вугонаниги, абула буго гьеца, гӀадат хӀисабалда гьев нилъер тушман вугонаниги, гьев нилъер тушманлъун вукӀине бегьуларо, дин цебе гьабулев чи гьев вугонани, диналъе гӀоло къеркьолев чи гьевги вугонани, дин цебе тӀезабула гьевги вугонани. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги бицарал гӀамал гьабизе. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.